chibai kaboh ui. Kipah in lem ute, van lal lengpa ute. Asuni hin vannoi kipana losah hen. Van lengpa hung peng lallukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. Solam michingte thaonamtui kengin hung o. Vana valpa amavang hung lamkai jin. Kanan konga anu Mary napom uvin. Akou mong u hung un, chibai kaboh ui. Kipah in lem ute, van lal lengpa ute. Asuni hin vannoi kipana losah hen. Van lengpa hung peng lallukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. Leng Herod in ahet in ana lungsetpi. Chibai boh in kilep in michingte dongin. Naosen peng jouse khomin Juda gamsunga. Naosen leng chu Pathen in ana huhdoh e. Kipah in lem ute, van lal lengpa ute. Asuni hin vannoi kipana losah hen. Van lengpa hung peng lallukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. Vo Jesu, tuni hin kalungsung mong in o. Hung kisem thah kit in lang katonsot leng ding. Kakhut thenglou hi Mary khut in ngaiton lang. Tonsot in kipah in nang lemkhum lhung tange. Kipah in lem ute, van lal lengpa ute. Asuni hin vannoi kipana losah hen. Van lengpa hung peng lallukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. Van mithengte nalemnan kipa la sa uvin. Hichu kelngoi ching hon ajaovin gam noiya. Lhandampu umna chu kichen tah in hilou. Akelngoi u dalhan chibai kaboh ui. jong eihung lem u hen. Solam miching ten thaonamtui kengin hung u. Vana valpa amauva hung lamkai jing. Ganan konga Nu Mary napom uvin. Agou bom u hung un chibai agaboh uvin. Kipah in lem ute, van lal leng pah ute. Asuni hin vannoi kipa lan lo soh hen. Van lengpa hung peng lal lukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. Leng Herod in ahet in ana lungsetpi. Chibai boh in kilep in michingte dongin. Naosen peng jouse khom in Juda gamsunga. Naosen leng chu Pathen in ana huhdoh e. Kipah in lem ute, van lal leng pah ute. Asuni hin vannoi kipa nan lo soh hen. Van lengpa hung peng lal lukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. O Jesu, tuni hin kalungsung bong in o. Hung kisem thah kit in lang katonsot leng ding. Kakhut thenglou hi Mary khut in ngaiton lang. Tonsot in kipah in nang lem kong hung tange. Kipah in lem ute, van lal leng pah ute. Asuni hin vannoi kipa nan lo soh hen. Van lengpa hung peng lal lukhuh hom dingin. Van mithengte jousen jong eihung lem u hen. Hallelujah. Hosanna sam jing un o. Mipi bonchan a ding khom taute. Hosanna sam jing un o. Hallelujah. Leng Christa hung peng e Bethlehem a chu. Atongsoh dam lungset thu namtin damna ahi. Kipah in sao hite, Hosanna tin. kit talou ding. Akidang in aloupi e, chamna lengpa chu. Ngailutna alonsah e, leiset chunga hi. Setna kon eilhatdoh theina diuva hung hitan. Lungset gamleng ahi Pakai Jesu. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho hung vah e. Thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Pa thutem ahung hung ta, idam theina diu ahi. Ngailutna lunglet e Calvary a chu. Adan jeh koi ham seithei lei mihemte lah a. Alungset gam nom chu eilhun tauvinte. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho hung vah e, thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna tobang tahsan a tha. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Zion loupina Pakai mangsa eihol ta chu. Van khopi ten ijong leu nang jou deh lou ding. Ijakai, ka ijakai ja Lalpen hen, amen. Eingailut nau hi koiman nel thei lou ding. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho hung vah e. Thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Akidang in aloupi e, chamna lengpa chu. Ngailutna alonsah e, leiset chunga hi. Setna kon eilhatdoh theina diuva hung hi. Lungset gamleng ahi Pakai Jesu. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho hung vah e. Thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Pa thutem ahung hung ta, idam theinau ahi. Ngailutna lunglet e Calvary a chu. Adan jeh koi ham seithei lei mihemte lah a. Alungset gam nom chu eilhun tauvinte. O Bethlehem lhang chunga tonsot kho hung vah e, thilkim vel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. gam nom chu eilhut tauvinte. Oh, Calvary lhang chunga Monsotpu hung vah e. Thil kimvel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Zion loupina Pakai mangsa eihol pau chu. Van khopi teni jongleu nang jou deh lou ding. Ijakai, ka ijakai ja Lalpen hen. Amen. Ei ngailut nau hi koima nel thei lou ding. Oh, Bethlehem lhang chunga Monsotpu hung vah e. Thil kimvel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Akidang in aloupi e chamna lengpa chu. Ngailutna lolhinna e leiset chunga hi. Setna kon eilhatdoh theina diu ahung hi. Lungset gamleng ahi Pakai Jesu. Oh, Bethlehem lhang chunga Monsotpu hung vah e. Thil kimvel uvin. Koi hile chu hinna vah thanom a tahsan e. Lunghem kah le gimna thoh kit talou ding. Hallelujah. Amen. Mipi bon in atou taute. Pakai aphai. Phat jousen. Bu nava soh kei nauva. Ipi sa sa neh uva ahile. Bongsa. Ni Pathen a neh u nangho loipi hin. Kipa ume tuni Christmas program a dinga tuni achaina nilhah chan gei pui uva i Pau Pathen thangvahna um hen lang. Ai, tuni nilhah kimansahna ding u program hin phongdoh inge kating. Ken vaikhop teng ahile, aumlou ho hi la kisah sah ji lou ahi, na. Umcha cha nasa ding, umlou ho phat kipe ji lou ahi ti nahe utin. Hoitah in ngai uvin lang, mipi lah a artist ho mai jongle, lungset tah in, amalanga hin touna kigong in langa hung tou leu chun phante. Tuni nilhah chomcha kimansahna ding u program hin phongdoh inge kating. 5 December 2025 nilhah kaikhom. Aphat nile pung 6 kiti ahin, ahung val lheh jeng tan nale. Ai, jongle kingai them utin. Tuni nilhah Pathen thu a tilkhouna inei ding u Evangelist Chinkholam Vaiphei. Akidang lheh jeng in na. Ama Khongsai a um jeng nalai hin. Tunia Vaiphei hung kijih ahile, lungmon um lheh jeng in. Ama Pathen thu a tilkhouna ineipi ding u ahin, vaihom chai le. conductor le keima kahung hitan. Evangelist nu hi adamlou jeh in, Upa Mang in evangelist khel ding ahi ti chu naheu hitin. In maseipeh lou jeh uva chu kahin phon ahin. Lai kigong bangin phong inge kating. Ahi phat patna taona Pa George Samte aman taona nei ding. Anei chai chai teng le Pathen vahchoi la sa Pa Boris um nam? Ai, umlou le sah sah lou diu, um le sah sah diu ahi. Pa Boris kichai chai teng le nungah Vahboi hung intin. Nungah Vahboi kichai chai teng le Bible simna phat, nungah Thethem, Jembep dia hile kilouvin na. Nungah Thethem gonsa na dam ding ahin. Teng le Pathen vahchoi la nungah Lunngaining akiti kit in amel akimu pon. Teng le aban le speaker pa phat hung intin. Ama kichai chai teng le Pathen vahchoi la sa ding nungah Lhingbem hung intin. Nungah Lhingbem kichai chai teng le Phonlouva kho committee ho a kona phat chomcha anlo dingin kigong uvin tin. Kichai chai teng le Pathen vahchoi la sa ding Nu Thenkim. Aban teng le nungah Sangkim, akichai kit teng le Gogo, amaho thum hung kilha kit diu ahin. Chuho jouse kichai teng le kipa thu seina, Evangelist Thanglensei Haokip, GMFDI Secretary, aman kipa thu seina phat anei ding. Chujou teng le kilhadohna taona Pastor Lamcha, Reverend Lamcha in aman eineipeh diu ahi ti chu, tuni lha i program ding u hintin. Isei bang uvin tun, phat ijakai lhandohna taona mang dingin Pa George Samte ama phat ipe tauve. Pathen maiya athum vai. Lungset Tumangpa, na kengbul a kipa thu kahin gen hi. Na tate hitan chianga nangman nahing mapuina tunga nuam thu kahin tun hi Pa. Khovel in jong ahet lou, khovel in jong ana thei lou, na tate kahina uva tuni hin, o, na piang ni champha te mang thei a, jang thei a nahin koi jeh nuam thu kahin tun hi. Tuni tahun in jong ka program diu abul a pat atop tan a nangin hung venga hung umpi a, Satan thilbol theina jat tom tom te kan nangman hung umpi a. Tuni tahun a thugen ding hen lang lasa ding te hijongle, na van Lhagao Siangthou nangman umpi a panpi ding kahin ngen hi. Ka program u abul a pat atop tan a nangman hung venga hung umpi ding in chin, hiteng teng a thisan mantam a hung lei ka Mangpa Jesu Christ min siangthou na kom kangen hi. Lungmon umtah a taona eineipi u Pa George chunga kipa thu seijuvin. Tua hi Pathen vahchoi la sa ding Pa Boris umlouna, umlou ahile nungah Vahboi hung am? Hung louna. Hung da soh kei leu phau chu. Pathen vahchoi la sa dingin tuin Gollhang Gogo, aman hung san tin, aman asa chai chai teng le nungah Lhingbem in ahin sa kit ding, chuteng le thupi la ngailut diu ahitai. Tuin, Pakai vahchoi la sa dingin Gogo ama phat pe tauve. Hello, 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 check. Bonchauvin Christmas chibai kahin peuve. Pathen vahchoina dingin Kipana Christmas ahung lhung tai ti la sa nge. Hello, hello. Kipana Christmas ahung lhung tai, vannoi lungheina Christmas ahi. Kipah le thanom in lim cheh ute, Jesu Christa a thong e, vana vantil hon jong la asa un. Van khong gin le lei khong gin toh thon, o thong leuvin Jesu pen a vahchoi ui. Jan khat lai jan a kong sung a, kalbi jan gam noiya hung peng chun, mitin lunghel ei sa in, mitin lunglai a kipa sa in. Bethlehem ogin ngei chu a thong e, vana vantil hon jong la asa un. Van khong gin le lei khong gin toh thon, o thong leuvin Jesu pen a vahchoi ui. Hallelujah. Amen. Pakai phai. Mi jouse dinga leng Emmanuel, hachangpa kipana thupha hinkhoa, chungnung pena loupi pen hen, loupi hen lei chunga chamna leng hen. Bethlehem ogin ngei chu a thong e, vana vantil hon jong la asa un. Van khong gin le lei khong gin toh thon, o thong leuvin Jesu pen a vahchoi ui. I lungthim sung u bong bu bang hi, huhhing polhutna din sutheng ute. Koi hile alim chan jouse dia, hachangpa kipana tonsotna chang ding. Bethlehem ogin ngei chu a thong e, vana vantil hon jong la asa un. Van khong gin le lei khong gin toh thon, o thong leuvin Jesu pen a vahchoi ui. Van khong gin le lei khong gin toh thon, o thong leuvin Jesu pen a vahchoi ui. A vahchoi lai sah nau Pathen in bonchan phatthei boh peh tahen, ka kipah e. Hello, hello. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin, Pakai ka vahchoi teng nom kasa diu diu chu kasa ding ahi. Pakai ka vahchoi teng nom kasa diu diu. Vahchoi din kilom pen e. Jailan ka vahchoi nom sasa leng ka nom. Jaila in ka oi jing poi. In lou thei kahi poi, lam lou thei kahi poi. Pakai ka vahchoi teng u. Lam lam in vahchoi ding, tum gin toh vahchoi ding, tang louvin vahchoi ding, vahchoi lou thei kahi poi. kahi poi, jingkah teng atha jing je. Angailut loupi dan tonsot in aum, vahchoi din kagel pen e. Eilou thei kahi poi, lamlou thei kahi poi, Pakai kavahchoi ding u. Lam lam in vahchoi ding, tum kin toh vahchoi ding, tang louvin vahchoi ding, vahchoi lou thei kahi poi. Eilou thei kahi poi, lamlou thei kahi poi, Pakai kavahchoi ding u. Lam lam in vahchoi ding, tum kin toh vahchoi ding, tang louvin vahchoi ding, vahchoi lou thei kahi poi. Pathen in bonchauvin phattheiboh peh tauvinte, kakipah e. Pathen vahchoi la ngeitah isahpeh uva, golang gogo uva hin, tin nungah Tingbem amani kipapina vetsahnan khut ha bengin beng ute. Tun program sa lou te, tua hi nungah Thethem aman Bible sim intin, asim chai chai teng le kei hung vel ding doh talouva, speaker pan aphat nan kilo pai dingin hetsahna le temna kanei je. Nungah Thethem um am? Ngo Them. Aman asim chai chai teng le speaker pan phat nan kilo pai pai ding hitai. Isaiah bung 9 chang 6. Isaiah bung 9 chang 6. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat pengin, achapa khat eipeuve. Alengkova vaipohna apon, alengkova vaipohna apon, amin jong Thungoh Them, kidangtah, thaneitah, Pathen lonsot mipa, chamna lengpa, chapa ti, atin. Athu theng simna uva Pathen in phattheiboh peh hen. Hallelujah. Pathen lungsetna ichang uvin, tuni Christmas loupi tah iman nauva, jan hia panin chol theilou bangin Pathen ivahchoi khom uvin, tuni lhah hi program a chu evangelist nu ahin. Ahinla tunia hi ama adamlou jeh a chu nikhel ding ahi ati. Keini jong kakihou mong lhon pon. Text message a kaki text to lhon a. Ka op ana in janlhah a buhsin ibol chu kadou le le, nang phat nalah ding ahi tile. Kei jong kanel thei pon. Pathen thahatna songa chu hung ding jing kahi. Kavetna kahile, thusang hin la hi kitamsah le, ilung u, ilungnau chim dingin katahsan in, nungah Thethem in Bible chang ahin sei chu inganse diu, chua chu ipansat diu hintin kakipah in, nungah Thethem jal in Pathen ithangvah uvin. Tuni chu kei jong phat mun kalo jou jouva chu, in lama kache vangvei ding, chapang ho suhtup dinga kache a kahile, Chilanga hin kakinong den uvin. Traffic jam aumin. Langa hong hung theilou, langa hong kiche theilou. Ipi thu khat tou tam ta chu kei chu kalungdong e. Ahile umdan chu thi thi mu chilai hung kaldoh lal dan chu. Ama jeh a chu traffic jam amai chu. Jong, kate nang chu ban nahung a traffic jam umna toh kati le. Anuiyin akipah kei. Hitabang chu ibol thei nau hi. Koimacha chilai mun a hin, hiti khati ti ngom pon, ihithei na cheh uva chu. Lam ijot uva, ihithei na cheh uva chu Pathen in talent eipeh na ho imanchah uva. Pathen ivahchoi hi jeh a chu. Pathen ivahchoi ichim theilou nau chu themthem chu hi chu. Tunin thi thi mi mun dang a hile hiche Bible chang seina phat hi kipe ding ham. Ama jong alo ngam ding ham. Chilai muna, amaho tabang um jeh ahi. Tunia hin nang le kei jong lhimtah a Pathen ivahchoi thei u ahin, ngailut, tipikum lou ho jal in Pathen avel in thangvah uve. Tuni ho social media ho chu ivet na hile. Ngai ngam sansan u ngai pon. Ahile lungset jong aum uvin na. Kalainat dan dan chu ipi pi an pohsah u tam, abang le meithal lim in vetsah u toh, bomb lim an vetsah u toh. Ipi pi hung soh tam. Ahinla, chu hi asoh ding mong ahi. Eiho chung hi amasapen u ngai dih pon. Pakai in a-o a eivil, masang kum 2000 masanga jong, ama leiset mihem a tahsa tah a hung pen a jong, hitia hin um ahi. Anam deilhen mite kah a jong hitia hi, atahsan le atahsan lou ana um a. Hiche chu hung chepeh, hung chepeh ahi. Hichu Pathen in aloupi kiphondohna dinga pha asah ahi tia ilah diu hintin, nang le kei nasatah a ikitilkhou uva, Pathen ibot diu pa chu athupi pen ahi. Eihote hi ihinau jong ahi thouvin, tunin chilai a Pakai in a-o a eivil nau hi, Doctor Hagin in asei jin, hiche love letter eiho Kuki Zo te a dinga Pathen in eipeh u ahin. Ahile hiche thuguh kiti hi, hung kim theilou ding, vannoi hetna hi hung kiphongjal thotho ding ahi. Hijeh chun vannoi miten ahin het teng uleh, hung engse uva, ipi tile nangho kom bouva kiphong aham, itobang thu asei ham, ipi ham ti chu thukhol a hung diu ahi. Ahung khol teng uleh, South Korea ham, USA te ham, alam khat le Europe langa kona ivet igel sang ho, chidang namdang te hin ahung khol Eihote ihin dan mong u khat jong chu ahi. Lungdon ding behseh ahipon. Hiche lai thu hi chidang namdang ten ahin kholdoh uva, hatchungnung hingjing Pathen in angailut mite avil ahi ti hi ahin sei teng uleh, tunia chilai muna ikikou uva, ikikoudoh lal kei vang uva, hetphah lou mihon, chilai a GMFDI muna Pakai o hi ahi monge ti chu ahin sei teng le bou itahsan diu ahi. Nasopi na unau sei nalah theilou vanga, sapte imu sang ho, chidang namdang te igel sang hovin ahin sei teng le natahsan thotho ding. Hiche chu eiho hin dan bou chu. Gamdang mite musang na kinei. Eima ho tah Pakai in a-o chengtah eivil uva, kanam deilhen, lhagao a kacha nahiuve tia, melchih thei thil kidang tamtah jong eivetsah uva chilai muna, na kidang tah atoh vang uva itahsan theilou chu. Ahivang chilai a, thilha sanga jong kino a, kisu-eng a, lhagao mangthai ding tamtah jong kiman a, evangelist teni Pakai in amanchah a, lhagao gilou engse hon jong asuhmang ding, atahsa lhagao asuh-eng ding ho, Nazareth Jesu mina anolhon a, achudoh lhagao hinkho ijat um ahitam. Hitabang hi Africa gam a, USA gam a kibol ho chu ivet uva, ithangset u hi. Naleitol, nakeng mu a, nalhokhah muna, hitabang thil um chu nangin hole bale nati kit lou hi. Hitobang mite ahitah jeh uva chu, Pathen in nikho khat le, hiche thu hilchen dinga jong chu, eihon imusang ho, gamdang mite hon ahin solmo lou ahi. Ahi chu eiho ihinau chu. Ama identity sanga chidang namdangte identity gelsangte hiu chu. Ikichei dan, ibol dan ho jong Korea ten style khat ahin podoh le kibol jeng. Mi umchan chan kibol chu. Kuki ten ipi podoh dem ti kigel behseh lou chu. Na, gamdang a kona semdoh boldoh ho hi, semthu ho hi kicopy intin. Atah hi chu kinelna bei chu. Namin Elizabeth nakisah jong chu chu jeh chu la. Eiho pu le pa khanga Elizabeth umlou pia. Rose iti ho, Margaret iti ho, umdan chu kati. George iti ho, ngaidam hen lang. Amin khat um di chu. Ahivang kijadoh talou chu na. Pa George jong hi George a kikou chu. Hi kaseidoh nomna pa hi ipi ham ti ahile. Hichu hi kisosal nau jong ahipon. Ihinau hi. Mi umchan, chidang namdangte min umdan style ho ilah nom uva. Eiho a kona ipi boldoh ding ham ti gel theilou mite hiu chu. Kaloi ngai tah kasei tah chu la. Noisena thu ngai pon. Class 10 jong kabol khom jing u ahin. Ama chun vel nga na bol a jong pass jou lou ahi. Kaloi te ho khat ahi. Keiho vang chu Pathen lungset in BA jong kana chai man ta. Ama class 10 a kisai dan nalai chu. Ahile ama chu Bible jil a gache chu. Class 10 pass lou ho GTH tiu ba te na pastor pu. Chu ho gajil chu Kerala ham hoilam khat na. Ahung chu hou thei kit talou chu. Katao jongle English a katao lou ahile, ahithei e, ati chu. Alhung poi ti. He nu. Hiche te chu hiu chu. Hichun tunia thil lhung Pakai na o a ivil pau. Hiche tahsan theilou pau hi lungdong hih to. Tunia nang hitobang mite ihi nalah uva, Pakai o jathei a nana um khah chu kipah in lang Pathen thangvah vah jeng ta. Sinmo teimo a inei ho chu hi buipi hi. Social media jong kikum hih in. Asei nom nom sei tauvinte. Asei chim phat le nga tave tau. Hiche chu themkhat iga sei u ahin, tua hi 25th December le Christmas iman kit diu. Ihung iche kit diu chu. Alou thei. Ipi kho um na. Nisin kimang thei le ban ipi kho um. Christmas jong thinglhang langa chu lhani cheng akaimat jiu lou. Ipi kho um. Date of birth jong ni ni neo chu la. Original khat um a, conventional date of birth khat um ahi chu. Tunia iman hi original date of birth ahi chu. Pathen thangvah na man. 25th December khu conventional vannoiya mite hon aman u nikho ahi chu. Ahile hiche le le khu ithupi sah uva, mi tamtah in kinelbou tamna inei u chu. December 25th le le khu Christmas kimanna hilou pi. Chidang namdang te hon jong jat chom chom a man u chu. January a mang loi jong um. March a mang jong um chu na. September a mang jong um chu me. Hiche khu sei tahtah u. Hichun tunin ka insung mite ho, chu chu habuipi louva, Pathen in eihetsah pau hi, hiche imelchih diu hintin, Christmas iman dan ho, Pathen in amatah in ina suh diu chu la, December, 25th December 2023, nageldoh kit diu ham kahepon. Pathen in gal inei kum u, 2023 December jeh a chu, hiche gal jeh a chu, kum dang lha dang bang iman tabang uva chu kibang tei talou, changpol kikai talou, gumi le a hon kitung talou, umdan chu kati. Decoration macha kibol talou, hoilanga pumpi gingin, thal a ging dem ta, kiche det det na i um u chu. Hitia imu kigelset u Christmas mang theilouva i um uva, thipbeh a i um laitah chu Pathen in kalunglam ahi ti chu le na. Hia chu sei chu la, December 25, 2023 a ipi sei a, Pathen in nikho eilhenpeh thudol ahi sei chu. Chang 8na chu. Tuni hiche nikho hi keiman kalhen ahipon ati chu. December 25th chu sei chu. Nanghon nakilhen nikho ahibouve. Keiman kalhen nikho chu kadinga lungkiseh a, lunggil tah a, kei a dinga lungkot nahon uva, keima kom nahin bel nikho chu, keiman hiche nikho chu nangho dia kalhenpeh nikho joh ahi, ati chu. Christmas iman toh, iman khel chu aboipi pon. Lungkiseh a ima ibel niu chu. Hiche chu Pathen in nikho loupi a aphondoh e. Ahile ama kipana chu ipi ham, 2023 a, naginchat lou, kaginchat khel lampi a, nang le kei ginchat khel lam Pakai kipana chu ipi ham. Nidang kum dang a nana man sang uva, tunia lungtheng tah a kakom nahin bel u hi, kei dingin athupi jo e, ti chu. Ajeh chu hiche kipana nikho hi, koiman nalahpeh theilou diu ahi. Tunin, gan thisan danin keima neilom pouvin, gantha jong nabol pouvin, tunin nangho tahsan ngaichat le nangho deibang chanin khatcha naum pouve. Kum dang hiche chondan chom chom nalop uva, naman dan u sanga, tunia lungtheng tah a keima neibel jeh uvin. Chule tua pat hitobanga chu lungtheng tah a lam chom chom hiche dan lui ho, keima pen ni nana lopna te ho, dan chom chom ho hitalouva, lungtheng tah a tua pat a keima neibel diu tah jeh uvin kakipah joi, ati. Christmas ina man dan u, kum sang val Christmas ina man dan u, Pathen alunglheina kihe khalou. Gal ihin lap dan uva, nang le kei kigelset uva, pul idou laitah u chu Pathen in pha asah. Abana, 18 na ita sei, tahsa chondan pa hilouva, lunggil tah a mang ho joh kakipapi e, ati. Chea chu, lunggil tah a chilai a che khom a, Christmas mang ho chu Pakai in eikipapi u chu. Gantha ho, von hoi tahtah a kichai ho, lungput a eilamto ho sanga, alungthim kisuhtheng a, alunggil tah a keima eilamto ho chunga kakipah in, hitobanga eilamto ho dinga chu atonsotna naman diu ahi, ti chu. Von ho, sai kitha ho, decoration ibol ho, Pathen in iman asimpoi. Ama bou lungtheng tah a Pakai ibel u chu Pathen in asang e ti chu ana seisa hin 2023 a ahung chen, 2023 a in mantoh pan u ahi Christmas. Abana 24 in ihin mang uvin, Pakai kipah in, nikho dang bangin, pungpung jeje sapouvin, chilai muna Pakai mei tikhom nau tanglou beh in imang uvin, tukum in, ama tah in, eiho jong lung op kaina them, kiphat lam pumpum a iga man u chu, Pakai in ihung sudih uvin, aloupi tah, nikho danga, chidang namdang te koma jong ana sei kha lou. Pakai in van le, van mite le lei mihemte aguijopna nikho aphondoh thu ihung seipeh uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Chang 22 na hipa hi kahin simphong nom e. Ajeh chu van le lei kijopna nikho vantil ho le van mitheng ho le hiche leiya tahsan chate nangho pumkhat na neivahchoi nau nikho kiti ding ahi ti chu. Christmas iti uva, thil dang dang a i min put pau chu Pakai in phasa pon tin, hiche nikho isei teng uleh ihet diu chu, van mite le eiho lei mihem adeh a Pakai oja a tahsan hon pumkhat na ama ivahchoi khom nau nikho kiti ding ahi ti chu. Hia chu jani nikho a tu jingkah matah a ilasah ho chu gel leu chun, nikho khat le ilha ngai diu dan dan chu. Inam sung uva hitobanga Pathen vahchoi la kisahdohna kahet khah lou pi, kapen kalhah a jong. Nang jong hekha hih ve ta chu. Mun danga isah a i-eu jongle hina chu, akhong le adah gin hong chu thupi nan tin. Ahimhim a cheva sa ho chun kom kova lhaisan in tin, beri lhut khun tin, khaini a, anam thei, tho thei chan i tho uva Pathen ivahchoi u chu. Chilai pastor pan sei ta chu la. Koimacha atheng lou aboh kiti themhem umlou beh a. Lungna sim tahtah sa jong theng a, lungsunga jong thenna hinkho iman tah jeh uva Pathen ivahchoi u chu Pathen kipah ahi chu. Hia chu tuni nikho hi Pakai Jesu Christa leiya apen, kimopi papi pa chu hilouva, van mite toh ama ivahchoi khom pau chu, hiche chu leiset a itho thei tah jeh uva, hiche tho pau chu vana jong ibol diu chu bouseh chu chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi, hiche lhagao polna changlou ho chun ahet lou ding mong ahi. Hichu nang le kei tunia Pathen in hitobang chanvo phatah eipeh u hi, Pathen koma kipa thusei ding tamtah iba uve. Hinge phat sot tah hin la pong katin, kasei bang chun Pathen vahchoi la sahkhomna lang joh hi igaldot jiu kanomin. Tengle evangelist nu hin Ama hin phat hilou le, thil tamtah aphachom eiho dinga tamtah aseidoh ding ahin. Ahinla tunia hi, Pakai Jesu Christa huhhingpu hi, nang le keiin iti ilem ding ham, nangin iti nalem am, keiin iti kalem am ti hi, miching thum ho le Herod chungchang thu a point khat le ni ga lau tin, chomcha ikihoulim diuvin kahung kigonge. Janlhah, jan hi ti dem, Evangelist pun, malai Christmas iman dan ho ahin sei chu, nangho nageldoh diu katahsan e. Kei jong, thil tamtah kageldoh in. Ahile hitobang nikho iman ho chu ga nung gel leu chun, tulai khanga hi, malai a chu min jat chom chom in kinepna Christmas kum thah kinepna jat chom chom in ana kigong jongle, tulai khanga hi ichate ho phone tham, phone thah choh ding ham, von thah choh ding ham khat na hi, kigo ngai tai, kisa lal ahi. Ahile tuchung hi Pakai Pathen in, inam sung u hi, mi lungtah, milouchal te chu ama lung ihei theina diuva, gal ahin phudoh peh uva, gal a ihung kou uva, hichea hi ngailutna o chenga ihung kou uva pat na hi. Masanga eiho traditional Christmas iman ho chu, lungput ho chu midang hin gel hen lang ngaina ta jongle, chulai a che khom hon kigel pha talou pi chu ole nagel pha nalai ve. Na, ama inuina isei thu a, o, hitobang chu kinung man ngat, kinung man kit le ti hi lungngeina nanei thei ve. Kei vang kanei thei talou chu la. Kanung gel a le ka Christmas man ho chu kanung gel a le kana kisit chu as pamai kana sah dan na. Kana houkhel, Pakai kana vahchoi, lhasam a kakihet chu. Kalhinlel nangen, kalhahsam nangen, kakimudoh chu. Ole nahon ipi ti namu uvam? Hichun tunin, Pakai Jesu Christa pen lem dinga hung solam miching ho thum chu ga seidoh hitin, hiche Bible chang hung simda tau hitin, Matthew a jong aumin, Luke a jong aumin, chu jouse chu simda hitin. Ahile tunia hi solam miching thum ho, mi pao a chu the Magi, three Magi, kiti hon kinepna nei puma Pakai Jesu Christa lem dinga ahung thu chu, sermon mun chom chom a ijah jing u ahin, thusim abona ningkah kasei talou ding, a point a point a chu kahin lah ding ahi. Amaho hi kum khat val, kum ni jong hi maithei, kum ni lhing dih chat hi Jesu Christa apeng e, thil kidang khat aume ti hi Pakai in chihna apeh ho chu ahin suhto uva, ahin jui u hi ding ahi. Ahile mun dang a chu ivet na ahile, hiche hi Christmas sermon toh akikai mat mat in, nikhat ni, nikah a lhung dan hin akigel in. Ahinla thusim chu Bible chu ivet na ahile, Herod in chapang apeng til kum ni a lhah noi lam se kitha thu chu ivet na ahile, hiche solam miching thum ho toh Herod kimu jong hi, Pakai Jesu Christa pen ijat ham khat, lha ijat ham khat, phat ijat ham khat jouva hi kimu ding ahi tahsan um ahi. Ahile amaho hin Bethlehem ahin jot u hi, tunia amahon, hiche first Christmas, Pakai Jesu Christa amahon alem masat pen diu ahinkho uva, alem masat pen diuva akigot nau chu kalahdoh nom ahi. Amaho hi kihoutoh jong hipon tin, lei van chunga thil kidang ahsi kidang khat amu chu, mun chom chom a kona, Persia gam, Babylon gam a kona hung e ti loi jong aumin, mun chom chom a kona chu ahin vet uva ahin jot u ahi. Hiche ahin jot uva Bethlehem ahung lhun diu chu ga ngaito leu chun, Bible a aning a kakisei pon, tulai a banga chu car, jeep lhai a, train, aeroplane lenna jong hipon tin, alhangpi a chu nelgam ham, thinglhang lah lam khat le, lam sao tah tah, sangan a lam khat le, sangong sao ho a chu che uva, khol che diu dan chu ahi. Hitobang hahsatna tamtah toh jongle, hiche ho hin thil loupi khat aume, leng loupi khat peng ding ahi ti chu ahet u chu. Hiche hahsatna tamtah toh pumpum a chu ahung uva ahile, ipi tam tia le, amaho hin Pakai Jesu Christa gan ankonga lum chu aga to u hi chu. Ahile tunin hiche amusah chu koi ham, apui a chu koi ham? Bible a chu ivet na le, ahsi chu hin jui uve ti chu. Ahsi chu itia le, ahsi chu koi sem ham? Itobang ahsi ham ti hi tulai miching mithem hon aboipi chu. Ahivanga hiche ahsi sempa chu koi ham? Ahsi hin tol chu koi ham? Ipi jeh a kitol tolpi chu Bethlehem a kinga thei ham ti ho chu koiman aboipi lou chu. Hilai a aboipi ho, scholar in aboipi chu, scientist hon aboipi chu, ipi ahsi lom lom ham ti ho chu aboipi u chu. Hiche ahsi chu koi sem ham ti ho chu boipi talou hi chu. Ahile hiche ahsi lekhathem ho hi koi ho ham tia le, Juda Greek mite aching athem jong ahipoi. Amaho Gentile mi ahi ti uve. Gentile mi ima sima te a hung behseh lou ahi. Leng jong ahipouvin amaho hi. Alhangpi a ipi ham, leng ho advisor bol, advisory board dan ahiuve. Leng ho chu ache thepna uva chu leng ho vaihop ding dan ho chu guide abol jiuva. Agamsung chun leng ho chu lhen ding ati tengle, leng lhen ding dan ho ijakai sutup ma hi pang jiu ahi. Amaho hi thempu kin tong ji dan ahiuve. Hia chu amaho hi Pathen toh jong chu kinaicha um jong chu hiuvin tin. Ahile hilchet bu khat a kasim a chu, amahon hiche tobang ahsi lekhathem ahinau le, leiset chunga thil um ho, ahsi umdol ho, ahetthemna ho le, ijakai jouse hi, amaho chihna thepna het jeng ahipon, Daniel themgao, bung 9 chang 24, 26 khu isim a ahile. Hiche Daniel in anei, hiche mang ledoh theina, thil hetthem theina, scientific knowledge Daniel in anei ho hi, hiche ho hi, hiche the three magi, themkhat le, ahsi lekhathem ho chun anei ahi ti hin akiseiyin. Ahile chidang namdang te a ching a them ho hin, hiche ahsi chu ipi ahsi ham tia aseiu chu. Tulai jong ikinel uvin WhatsApp lah a. Star hi hiti ding ahin, aning gup nei ding, ning nga nei chu satanic ahin, ning gup nei chu David star ahi ti ho seiuvin. Ipi pi hijongle, chu chu isei diu kati ahipon. Hiche ahsi chu solam miching ho chu ahin pui ahin. Ahile chidang namdang te chun, aching athem ho chun aseiu chu. Hiche hi ahsi hi supernova kiti ahsi khelha hinte. Hoisel a chomkhat hung vah a mangjap ji tobang a aseiu chu. Ahile kimkhat chun scientist loi khat chun comet hinte atiu chu. Hiche chu achunga anen ho kikhol ho chu hung pohjah ji, hung kimujap ji, hitobang ahsi chu hinte atiu chu. Ahile kimkhat chun meteor kiti ho hinte, hiche meteor kiti ho chu ahsi jat khat, chomcha khat kimu ji, mangloi ji tobang ahi atiu chu. Hitiho tobang chu abuipiu chu. Ahivanga tunia hiche abuipi lou chu ipi ham tile, ipi tile solam miching ho chun ipi lomlom ahsi hi a hiche chu amaho chun pui thei ham. Hiche ahsi chu koi sem ham. Tengle ipi tile Bethlehem chunga chu hiche ahsi chu kingadan thei ham. Masanga chu muna kinga louva, hiche Bethlehem chunga chu kinga ham ti chu koiman abuipi lou chu. Hiche solam miching thum ho, amaho chunga thil lhung ho, tulai miching mithem hon, Pakai natohpa amudoh lou bang uva, tunia jong inam sung uva, hiche ahsi hung kitol tobanga chu, Pathen mi ngailutna chu vannoi leiset kol ningli a hung che le a, chidang namdang te koimacha chunga hung kiphong louva, hung hunga chilai muna, ngailutna ti chu meivah neocha khat chu sei chu. Hiche meivah neocha khat chu amu phat na chu, hiche ngailutna chu tang hi chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche ngailutna chu tang a, hiche lai muna hi Pakai in angailutna na tamtah aitohdoh hi chu. Ahile hitobanga chu ahsi lekhathem hon ahin pui ahsi abuipi tobang uva chu, inam sung uva hi, hiche lai GMFDI muna hi ipi kibol ham ti abuipi lou piu chu. Houbung chena lhongpi toh kikal le, alam khat le, tahsa chena hiti hite khat ti ta aseiu chu. Ahile tahsa chena thepna asuhtoh ho toh kikal le ti ahi. Nang le kei chilai che diu jong kiphal lou chu. Ahivang nang le kei in hiche lai muna Pathen lhagao natoh chu imu chen uva, ana asa adamlou, tahsa lhagao a thimang ding, gammang ding ho Pathen in ahuhdoh a, lhagao mangthai ding kiginna seh a, galjou a pat a, ajave, ja sanga tamjo, counseling, lhagao mangthai ding tamtah kihuhdohna man chu, iti nang le kei in chu iteitom thei ding ham. Asunga hi ipi ham ti ikhol talou chu. Apam langa hi ho lunggel lungsuhtoh pa hi, scientist hon hiche ahsi chungchang thu asei tobang uva chu, ichehnau, ithepnau uva, isuhtoh phat uva hi, dong khe khe hita chu. Hia chu tunin chilai asunga hin um leu hen. Tunia mihon, hiche ahsi hin tolpa, miching mithem ho hin puipa chu, Bethlehem bong in a pengpa ahi ti chu hetlou chu. Tunia ahsi a miching mithem ho hin puipa toh, hiche lai a o a eihoupi pa hi achom hilou pi. Thakhat hi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche hi ihet theilou jeh uva tunia hi, inam sung uva hi, kinelbou tamna sangtah um ahi ti hi, iseidoh nom ahi. Ahile hiche miching thum ho chun, Pakai hi ama hi naosen leng ahi ama hi. Huhhingpu Messiah ahi ti chu ahetchet behseh jeh uva, phondohna dinga chu kipa thilpeh peh u chu la. Hiche chu sana peuve, leng hi vetsahna ahi. Bego peuve, hiche pumgo thilto abol jiu, mihon. Hiche ahal nam jiu, thempu len hon, ana bol jiu. Pakai a kilheina abol tengle, ana lhut nam jiu, bego chu ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa hi, thempu chungnung jong ahi ti phondohna ahi. Abana myrrh jong ape ti chu Christmas a ina jah u chu. Hiche thinga kona kiladoh, thil thupi tah khat, thil manlu tah khat chu ahi. Hiche hin ipi bol ji uvam tile, milen milal ho, athi ho, amun mang theina lou diuva, kinu ji thao mantam pen khat chu hi chu. Hiche Pakai Jesu Christa hi, chonse a thi a, thoudoh kit ding, vetsahna ahi ti ahi. Hiche miching mithem thum ho chu, Pakai in amanchah a, Jesu Christa pen, Christmas chu a miss lou chu amun. Hoitah a, kipah tah a hi Pakai hung lem u chu. Ahile tunia hi nangin, ipi a nalem ding ham? Tunin ahsi lekha them hon, thil thum ape tauve. Tunin Pakai Jesu Christa, nangin nalem le, nangin ipi napeh ding ham? Pakai in, hung jon isimdoh tauvin, Christmas ilhop uva, von thah thah i-ah uva, la alam khat le, thil jat chom chom sa tamtah tah ineh uva itha ho chu, Pakai kipah poi, ipi ham kipana chu. Ama ikisih uva, ama ibel niu chu Pakai kipana pen ahi. Hia chu tunia nangin, huhhingpu chu Messiah ahi ti nahet cheh na ahile, nangin Pakai in nanga kona angeh nom chu, nang commitment, athupeh nanit ding chu Pathen in adei ahi. Abana Herod in iti alem am, gave kit u hite. Herod hi kidang ahi. Herod a kona ikihilna diu, eiho nam hi, hoitah in Herod phung chungchang hi kikhot le, eiho Kuki Zo chate hi ngap dem kati e. Alungkhoh dan hi kati na. Ikilonau khat, phat phat mai chu. Herod hin, ama hi leiset leng hi a, leiset lengpa hin van leng hi adou chu. Adou jou nadem na. Leiset lengpa hin van leng cha hung peng chu suhmang dia got chu. Hitabanga lungtah he, Herod hi chu. Herod hi Bible hilchet chu ivet na le, Bible scholar ho sei dungjui chu ivet na le, ama hi Edomite, Jew jong hilou chu ama hi. Ikho akhol khol le, Jacob a kon hilou ama hi, Esau chilhah ahi tiu chu. Esau chilhah ahi tiu chu. Ahile ama hin Rome te lengvai pohna sunga hi, lenggam khat chu apoh a, ama hi Juda te chunga mopo hi chu, Jews ho chunga mopo hi chu. Ama hin Rome te lungholna hi natoh a. Tengle ama lenggam chu aman phatecha protection abol a. Kei khel dinga koiham khat Rome government in leng dang tun ding ati jongle atin. Midang khat leng ding hung kigot jongle ama hin atin a. Nasatah a ama lenggam hi protection abol chu. Ahile, Herod khoh dan kisei hi Bible a, thusima kisei hi, ama hi mi that jing hi chu. Naosen kum 2 a lhah noi lang se atha chu imacha hilou. Chi masanga hi mi tamtah ana that e ti chu. Juda ho got lamkai ho, Sanhedrin member, 46 jong ana that e kiti e. Abana, anu panu jong athat e, aji jong athat e, acha jong athat e. Herod hi tolthat chu. Hitabang pa hin, Pakai Jesu Christa ahung pen le ahung pen lou hi, koi in ahe nam ung jai seu. Solam miching thum ho hin, hiche ahsi hin jui uva chu, Bethlehem chu jangken na jon u le boi lou di dan chu hi a. Ahivanga, agamsung ahin hollut phat uva chu. Hiche hi leng khat ahi jeh chun leng insunga hin, lengte hon jong athu hi jate inte tia chu. Thu la dinga chu Herod koma hi galut khau hi. Ahile Herod in, solam miching ho thuma kona ajah a chu, Herod chu ipi ti tam ti chu kaladoh nom e. Solam miching hoa kona kipana thupha, Herod in ajah a chu, kipana thupha akiseipeh chu, ama dinga lungjin na soh hi chu. Lungjin na soh phat na chu ipi ti tam tile, hou lamkai ho akhop loi chal hi chu. Akhop loi a Bible danthu ipi kisun am, leng kei khel ding, koi ajih lekha, themgao kama kisei um am tia chu, aholsah chu. Aholsah chu, ahile chuphat na chu ipi ti tam tia le. Ama chu koi ham ti chu, amudoh lou phat na chu. Abona hi, gamsung Juda gam pumpia chu, naosen pengtil jouse kithat le, kithat kha tei inte atia. Kum 2 a lhah noi lang se tha ding chu, order hung suh kha hi chu, ka insung mite ho. Cha kaladoh nom chu ipi ham tile, Herod hi, mi lungtah hi chu. Ama lenggam bou protection abol a, koitabang ama touna mun lo ding aum a le akidin tepi jing, atha jing hi chu. Ahile tunin, hiche a, solam miching hon asei chu, Bethlehem, alam khat le hilai gammang khat a hin, leng ding khat apeng e ti chu, agamsung chu len behseh lou hi chu. Jerusalem a chun, sorry, Bethlehem a chun gache hen lang, ama Jerusalem a um chu, Bethlehem a chun gache le, Bethlehem a um chu gamla hung behseh lou chu, kilometer 5 ham khat hi chu. Herod chu gache hen lang hile, naosen leng chu agamu ding chu. Amu chu athat dem, Akipah dem vang chu khat um ahi chu. Ahivanga ama hi kipandoh lou chu, chin kalahdoh nom chu, mi kiletsah ahi chu. Kineosah nom lou. Kineosah nom lou ahi jeh a chu, Pakai amel chu amu lou ta chu aman. Ama chu kache hen lang gamu, amel chu gamu le, Pathen in natong maithei chu, kei hisap e, Bible khel lam aite, kasei khel le Pathen in eingaidam hen lang. Ahivang ama chu kipandoh lou hi chu. Kipandoh malala, lung asuhtoh a, kei leng ding chu hithei ponte tia a, Juda gam a chapang apeng til kum 2 a lhah noi lam seh atha chu la. Hiche tobanga chu tunia hi, hiche laiya kiphong, ngailutna chenga eikou uva, tengle, tahsa kahung penna nikho, tuni hitia phongdoh pa hi. Hiche pa hi koi tobang ahi ding o, tia hi, gel louva amun a, hiche lai GMFDI mun a, hunga khol louva, Herod tobanga amun tina, o, hiche lai hiche gam uva hile, keima kadinmun, hiche lai houbung chunga kadinmun, kiloikhomna chunga kadinmun, ka status hi mangkhante ti kichatna hung lou tam hi chu. Hiche jeh a hi tuni chana hi inam u hi kinel bou tamna sohdoh kha hi chu. Kinelna lou ding beh khat hi chu. Herod tobanga lungchang tah hi, inam sung uva hi, haolhacha hijongle, nam lamkai hijongle, itam phat uva hi, tunia hiche lai o hi, kineosah le, ama hina jouse, peilha ngapcha ho dinga bou, hiche Pathen o ahi ti hi het thei ding. Achuti lou lai chana chu, Herod banga lungtah a aum lai chana chu, Pathen o hi ajah thei lou ding ma ahitai. Hia chu Herod hin Christmas masapen chu amiss ta chu. Alem talou pi. Ipi jeh inem itia ahile, aman kiletsahna, kihoithosahna, ama lenggam min ilahpeh inte ti kichatna, hiche ho jouse, ama kihoithosahna chu apeilhah lou jeh a chu, ama hin Christmas amiss ta chu. Abana Christmas miss masapen chu koi ham, tuni lha hin. Jingun, sorry, Jinlhunna in nga a pang ho, Jinlhun in nei ho. Hichu Christmas miss masapen te ahiuve. Herod le amaho hi Christmas mu masapen ding te ahiu chu. Alem masapen ding te ahiu chu. Ahivanga, amaho a kona chu hiche Jinlhun in mun nga a um ho ding, business bou agel uva, aching athem, alen alal ho bou lhunna ding bou seng a chu expect ana bol phat uva chu. Mi vaicha, mi genthei insunga Jesu Christa hung peng ding chu amahon agel phah lou phat na, bong insunga ana peng hi chu. Hinge langkhat na chu Pathen program hi nante. Pathen in mi jouse hoithohna dinga chu level aneo pen zero level a chu apensah hi nante. Hijongle, Jinlhun in neite chun ana gel them tamau le a insung uva chu Jesu Christa peng ding hi chu. Hichun tunin ka insung mite ho, lunggil tah a ilunggel u, ingaito u hi, Herod banga hi lungtah lai chana, ilungtah lai chan uva, tunia inam u damlou ding. Pathen in a-o a eivil nau jong hi nangin na miss ding tunia hi. Pathen in inam u avil vanga aja theilou lah chu napan ahile, tunia Juda te Pakai Jesu Christa hi messenger meimei lamkhat le huhhingpu ahipoi tia seiho tobang chet nahi nalai ding. Hia chu thukhina jong eiseipeh tau chu, lhekhenna jong eibol u ta chu Pakai. Hia chu tunia hi eihon hindan kicheh khat a hi ihin lou uva ahile tunia hi, nangma Herod lungchang lungput chu napeilhah lou lai chana Pakai o najah theilou ding ahi ti kaseidoh nom e. Tunin lunggel khel taute kanam mite ho. Tunin hiche tarik 5, December tarik 5 hi athupi pen in jong gel hih o. Hiche tarik 5 Christmas program iman jong chu gel hih o. Jing jongle man thei hi. 25th ni jongle iman diu hi. Ahinla tunia hiche lai kiphonga tahsa nahol lhatdoh dinga kahung na nikho hi akipa joh hi gel thupi ute kati. Anikho chu boipi hih in, a date chu boipi hih in. Hiche nikho seidoh pa, thuguh eiseipeh pau hi, hiche hi ihet chet uva ahile, eiho dinga Christmas program mang hih jongle pha hita chu. Niseh chu nanga dia Christmas hi chu. Hiche chu hi Pathen in adei. Hichun tunin ka insung mite ho, hiche lunggil tah a igel uva, i Pathen houdan u jong khel tau hite. Tunia chilai che khom mo ve tong o. I tao jiu Pakai, nei hung vil tau, hung vil chat chat ji chu le na. Apet pet na taona donbut thei chu kidang hi chu. Hia chu Pathen hi, Pathen ihou hi, nangin Pathen nahou chu khat hi chu. Nahou chu Pathen in ahetpi hinam ti chu poimo chu ka insung mite. Hia chu Pathen hetthei ahi, ama hi a kilhei lou uva ahile. Tunin Bible nung vet u hite, kum 12 thilongnu chu nung geldoh u hite ka insung mite ho. Kum 12 thilongnu chun, o, hiche pon sandup noiya, Juda te dan noiya um a, kum 12 thilong tang theilouva mit aboh a akoinu, dan pama umnun, Pakai Pathen, Jesu Christa hi apon mangtham jongleng kadam ding ahi ti tahsan nu chun, dan achunga um jouse ahin palgal kai a, dan kapalkeh a, Juda dan kapalkeh a, min songa eiseli ding lah khoh poi, ti ngapcha khop hela hung kipandoh a, Jesu Christa pon mang atham chu, seijui ho koma Jesun sei chu, koi ham eitham a ati. Ahivang seijui ho chun asei chu, min hitia naneh chin tua Pakai, ipi jeh a nangin koi ham eitham kha nati chu um ham? Ahipoi. Keia konin thaneina khat apot e, ati chu la. Tunia i Pathen hou hi, ama a kona thaneina eiho chunga vaihom khum theilou a le, Pathen i hou lou umlou hi chu. Tunia chilai muna mitlhi tui i sen uva, lhagao mitlhi va chut chutna Pakai i bel uva, hiche lhagao mitlhi tui a Pakai in i nam u atun ding bou hi chu. Tunia hiche lhagao mitlhi neilou nam hi kha uva le i nam u hi Pakai in phatthei kaboh ding ahi ti jongle tunia hi, ama phatthei boh i chan diu na chu hijongle athupi i nit lou uva, aman standard khat eisempeh chan u chu i lhun jou lou uva le Pathen in phatthei eiboh dih lou diu ahi ti chu i seidoh nom ahin, tun lha chu kino chala kan sei, lenkhom lang hi i mano diu kadei in, ipi hijongle achaina thukhina kaseidoh nom hi, Herod in solam miching thum ho a kona kipana thupha ama kom lhung jongle aman a miss tai. Ajeh chu aman ahina, tahsa lam aletna alalna jouse ven ding jeh a ama khel a leng hung kitung ding chu aman angai thei lou ahi. Ahinla vannoi huhhing ding leng ahi. Ama chu lhagao leng ahi ti ahepon, tahsa leng ahi tah in, aman hiche tha chimitna dingin chapang athat lo e. Chutabang chun tunia hi nanga um kiletsah, kihoithohsahna jouse napeilhah lou lai chana, chilai mun dem a hi napan pan jeng ding ahi. Ahinla nangma hi na Herod lungput naput jouse napeilhah tengle, nanga kiletsahna kihoithohsahna ho nalah mang tengle, Lhagao in, Holy Spirit, Lhagao Theng in nasunga na atoh a, hiche ong hi najah thei ding ti chu achaina isei u hintin, manmo tah isei u hijongle Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh piu hen. Kei phat man hichan chu tante, kakipah e. Pathen thu giltah iseipiu va Upa Mangneo, Pathen in phatthei boh jing hen lang. Tun program ban chalu tin, Pu Jeff akai am na chu na. Pu Jeff in la khon hung san tin, ama nasa chai chai tengle committee ho koipen ham phat hin lan tin, amaho kichai chai kit tengle, eiho choir ho nana kigot diu ahi. Jou tengle aban program chal kit diu ahi. Pu Jeff akai, ama phat piu te. Bu ha neh thei nei muso thim le kilou vin na. Bu i va var jongle kimuso jiji ahin. Hijongle kichai va diu tan, top ngai tan pang dingin kan tem uvin. Tua Pu Jeff in la sa chai chai tengle, committee ho phat an kilah pai pai diuvin, hetsahna le temna kan nei e. Kakipah e. Nabonchauvin Christmas chibai. Vannoi in anop aning a, anop nikho kho January tarik 7 loi, 6 loi, 19 loi, December 25 loi na. Abang khat chun seile, eiho December 25 hi, amaho calendar a date 7 toh kitoh ahi ti jong sei kalele na ve tau. Ipi jongle suhsei tousei a chu seitoh thei jong ahipon, kibang lou nikho tamtah lah a, eiho Pathen hingin adihtah nikho eihung seipeh tah jeh uvin, Pathen thangvah in um kit tahen. GMFDI a dinga hi, kei hi ipi ham khat inung loi loi jingin kahen, nataona uva neigeldoh diuvin kahin tem uve. Hichu ipi ham tia le, hilai muna kache got seh le hin, eisuboi di um um jing ahin. Kilang geh gua katuai tai tua vang hi. Tuni jinga hung ka inko uva thanom tah kakigot chai kei uva kahung kon chat uva chu thunoh pha khat uma hung talouva mun chom kache u ahin. Hiti khop ma hi attack eikibol ahin lungset tah in nataona uva khatvei beh neigeldoh diuvin kahung tauvin ahi. Pu He Kim ti ham North Korea pa na. Hilanga le ipu He Tin, Pu He Kim kiti ho, Pu Nanal kiti ho, Donald Trump kiti ho. Vannoi gamlen hon jong alona ji hetlou. A scientist hon jong amai phah joulou, athilsem mangse pa jong tuni chan geiya mihing ten asutdoh joulou. Hiche Pathen kidan ji chu akihetna mun chu hoilai ham? GMFDI mun na. Adang ho amun amol jong kati deh pon, alhangpi hinkho uva hi, Pathen pa hi, anatoh athilbol ding dan hi, eiho hin bituhsa isemtoh chat uva, hichu chun kitoh lou phat le, lhagao gilou ahi ti ji u chu. Eiho vang Pathen loupina, hilai hin, kicheh veng vong imu uvin, ivangpha uve kati na. Hia chu, nangho keiho tia koi denomination umlouna mun hoilai nahet uve, tulai tah hi, leiset chunga tiu te. Hilai mun hi chu, ivangpha uve na, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche scientist hon jong akholdoh joulou. Pathen loupina le gimnei ji akhol phah joulou, mangse pa jong asutdoh jou mong mong lou. Hiche Pathen hing chun, hiche vai na kidang atoh a tunia eiho amu le aja ipan u hitan. Hiche anatoh thil kidang hi tua seh hilou. Hiche sanga gimnei jo le kidang jo jo jong anbol nalai ding kinem uve, Pathen thangvah in um hen. Hia chu nakidang e tila kasah ding tun lha hi na. Christmas ni jong le na. Ka phone jong khu hung kilha thei ding ham o. Akilha thei lou kha le ka loinu phone jong na ve ta. Tua Russia toh kidou dou, Ukraine kiti jong khu, amaho, alanga khu, Russia lang Ukraine lang ho a khu, December tarik 7 a mang ho kha tamu chu. Orthodox Christian kiti ho na, Orthodox Christians, Orthodox Evangelical Church kiti ho. Hiche hon tarik 7 a man kit u ahi. Hia chu, adang dang sei ding tamtah um le, tuni a Pathen amatah in adihchat ni iseipeh uva, aja le amang thei te hiu hi kei vang kakiletsah chu mong mong ahi na. I operator ho mitmo hi sa kha uvin ati. Ka phone hoi lou jeh ahi o. Pha pan go na. Pha pan, chi chui lou di. Chi chui lou chu khongai. Lungset tah in nei hethem to hin bol to tring na kha ve. La sah nau ho jong hi, amalang jong hi kichang jou dinga kakiginchat lou. Anung langa kachate kisin tup ding ngai tai kahung kisem alum thei pen a. Kingaithem u to o. Mipi masanga la sa ding ahi tia hung kisem. Inuisi te ni la lou hel diu ahi. Vo chungmang Pathen, na kidang e, na kidang e, na kidang e. Khatvei tha tha pi kei nom, please. Vel thum beh kisei. Vo chungmang Pathen, na kidang e, na kidang e, na kidang e. O na kidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. O na kidang e, Pakai Pathen hatchungnung, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Chihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, mitching mithem pen nei hon jong, Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha a kholdoh jou lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang ngei e. Na kidang e. Hallelujah. Na loupi e. Na kidanna le na loupina hi vahchoi chim ponge. Van le leiset pumpi, twikhanglen le vanthamjol, ni le lha ahsi ho jouse jong aboncha Pakai in um hen ati le um jing, ama louva khatcha um lou, um mong mong lou. Van le leiset pumpi, twikhanglen le vanthamjol, ni le lha ahsi ho jouse jong aboncha Pakai in um hen ati le um jing, ama louva khatcha um lou. Ama louva khatcha um lou, ama louva khatcha um lou. Ka kiselna songpi, ka kisonna le ka hatna, leinoi twinoi a jong eihuhhing. Huipi le twipi jong, lingpi kihot jeng jong, aboncha phohtang thei pa. Hey! Ka kiselna songpi, ka kisonna le ka hatna, leinoi twinoi a jong eihuhhing. Huipi le twipi jong, lingpi kihot jeng jong, aboncha phohtang thei pa. Woo! Chihgil na sangpen nei, hetgil Lungsetna sangpen nei, miching mithem pen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha a koldoh jou lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang e. Na kidang e. Na loupi e. Na kidanna le na loupina hi vahchoi chim mong e. Chihgilna sangpen nei, hetgilna sangpen nei, miching mithem pen nei hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha a koldoh jou lou, jou mong mong lou. Pakai loupina le athilsem ho hi akidang e. Na kidang e. Na loupi e. Na kidang e. Na kidang e. Na loupi e. Ho, na kidang. Amen. Kipah e. Khatvei khut nei behpeh kit ute. Sun langa pat a chu Pastor pu chu nei kive jing ahin. Abuin hoiya chung pang thei lou ahin. Aji cha toh hung ahile, ijat ham khat vang eisa lhahpi teuvinte ti chu, maban a ikinepnau in phong uvin. Amaho le insung mite jal jong kipa thu seiuve. Phat chomcha, Pu PS ahung thei tapon, Pastor Thangneo ahung thei tapon. WhatsApp in bol lhon in, keiho kahung thei lou jeh uvin, program neo khat nang nei lan tin. Amasa in Nu Hoilhing D Phailen na kona. Tuni lha hung pang am o, o mai le na khut hin dom o, hoiya na um am. Hung am o. Okay, hung lou hin tin. I Pakai Jesu Christa leiset na, chitin namtin lhatdoh dinga ahung na, apen kipapi ni jal a hiche pon hi ahin to ahin. Ahin to hi, jingkah langa chun chai hiding dan ahitan. Tuni program kah lah a chun, iti ilo le pha ding ham ti chun lamkai phabep pi ho chu ana kihouto uvin ahile. Thil dang dang, bol thei dang dang hihen lang, peh thei ding dang um hen lang hijongle, in neipa hi kisilpeh thei le ti chu amahon pha ahin sauvin, pha ahin sah nau chu committee ho khut a ahin peh u le kei kahung din ahin, in neipa, Pa Thangsei aum ahile chulanga hung dingin Pakai minin kahin kouve. Um am o, aumna a nin solpeh leu chun kipa um inte. Ama hung lhun kah in, ken jong kei kisei din kisei ing kating. Kei jong September last langa kahung chu Christmas kangah doh tan. Kidam ahile, hung hung in neipa. Ama hi kajolpa hi. Kei jong hi kidam ahile Monday ham che ding dinmun in kaum tan. Nangho kavet vang a hi lunghel langin kaum kit tan. Jing Saturday, Sunday, mipi kikhopna phat hung kimang khal kha talou maithei hin, taona kigeldoh utin, Pathen phasah a kinungmu kit kah uva, nangho jong dama naum uva, kei jong dama, ikinungmu kit thei nadiu ti chu kitaonan kigeldoh utin, janlhah online a mi phabep min nin geldoh kipa ume atiuvin. Eiho lasah sunga hi online a avet uva la asah uva, a video jong chu in thot u tampi in thot uvin. Hichun online langa lunghel mama uvin. Kanu jong chu lunghel mama dan ahin. Jani thuphon chu akipa dan dan chu i Pathen u hi, eiho genthei ding kisan i Pathen ahi chu athupi mong mong e tina. Pathen toh kinai chan i che khom mong mong, i kigot dan jouse u aning kahen, kidang kasa val in, kamitlhi pumin, kei jong kaumna kanei ve ti chu kanu thuthotna kahin sei hin tin. Hichun, jingthai Monday ham, Tuesday ham, penpen a hi kei jong che tei ding kaumin, chukah a kahung din man louva ahile, ti dan a chu, keima personal tabanga, kipa thu seina, adeh in kalhunna, Pa Lulun le naote ni Tining, amani in a tuchan gei nomtah a kalhun ahin. Hichun amani chunga jong kipa thu sei uve. Tuna hiche pon hi Nu Hoilhing in, Jesu Christa pen kipapina jal a ahin to ahin, lamkai cheng ho chu hung kijato uvin, tu chunga hiche lai iman ho hi, aman peh a, choh tho a, tem tho a, bol tho ding hijongle, Pakai a kona kiphalna le Pathen a kona thil umlouva ahile, hitabang ga gondoh theina ding kiti hi thil hahsa ahin. Inneinu jong chu muntin gamtin a, hichun imang nauvin, chutin la mang tahsa lala kichol ahitan. Hijongle inneipa hin asun ajan a lhai ahin. Hiti hichun lamkai hon, tuna kipana jal hung kitoh pon, ponsan, loupi tah hi inneipa in, i Pakai Jesu Christa pen lopna masapen vannoiya mun inneipa hina jal a, hiche hin nampi thalheng le i Pakai Jesu Christa iliamnau kipapi vetsahna a, hiche hi, evangelist pun hung silpen tin, ading thei thei mipi jong kipa vetsahnan ga ding utin. Lim la jong na umlou khat u hai. Cameraman umlou ham. Ai. Hiche evangelist pu in hung silpen tin. Ahin silpi chai le, idin u hi kipa vetsahna jong ahi na. Pathen in mabana jong hat cheh cheh, fel cheh cheh ding phatthei boh hen lang. Khut beng nalai vo, kalim kahung kila diu ahi. Okay. Kipa ume, tou taute, kei phat chan chu tante. Akidang e na. Akidang mama jingin oi Pu Jeff Pakai. Mi kidang mong mong ahin o chu. Tabang o nei kha chu kithangat pi um lheh jingin, achung kipa thu sei uvin. Ina ma dinga tabang vasoi la sathem o ngei. Ai Pathen in eipeh jiuvin, kipa thu sei uvin. Tin le thilpha in bol a committee ho chunga kipa thu sei uvin. Tua hi GMFDI choir ho. Singgam lhai sese la nan sa diu. Asai lou lou hon kan ngai diu hitai. Kei jong likhu kachan lou jeh a kahung dindoh lou tan kalunghang thim a le. Lamkai pa chunga hi. Amal vasoi lan sa uvin tin, asa chai chai teng ule, GMFDI Secretary pa, oi Pu Thanglinsei in, kipa thu seina phat nan la pai pai dingin, hetsahna le temna kan nei pai e. Keiman kahe nai lekhabu le na, alukhu mansa chu nei phonpi teitei ti e. Ai le, hiti tan, hiti tan. la kin. Sa yung. Athem mama jeng uvin, GMFDI choir ho kipapi nauvin kholha bengin beng ute. Alim u vel le, ahoi thei be lou vang uvin, a-o ngei thei lheh jengin. Amahon nei kha jiuvin, Pathen thangvah in um hen lang. Chu hung hoi thei kit uve ka vel le tuchun. Kipa ume, oi Pu Manglal, choir director pu, ama chun kipa thu sei jiuvin. Tabanga la lamkai them tai nei jiu hing. Houbung a dinga kithang-atpi um pen tah khat ahi jeh in kipa thu sei jiuve. Thuphon khat nei jing kating, Upa Doukhothang kiti khat lekha khat ahin pe in, ahi ti jeh le, chomcha eini kimuto thei le, alamkai ho jong le, kimuto len phante ti chu, kaga sei uva ahi, Upa Doukhothang. Ti chu kimuto thei, chomcha kimuto ding hijong le hoilai ma ham ti chu hesahna kanei e. Tun kipa thu seina secretary pa, oi Pu Jona phat pe taute. Amasan, tuni lha chan geiya damna phat pha eipeuva, iphat te ho banban cha ihung chalhah uva, kipa thu seithei a eikoi upa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masan ahi. Kipa thu sei ding tam mama jengin, hijongle achom thei penin hin seigon inge kating. Amasan, vannoi mi koiman ahetlou, ipau hingjing Pathen ngailutna sangpen ichan uva, Jesu Christa pen champha, anikho le anidan phat ho koiman ahetlou, tunia eihon ihet tah jeh uvin avelin Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chuti lhon chun kidang tah khat chu, chulai hi Pathen mapui hoina ichang uvin. Akidanna tah khat chu ipi ham tile, nang houbung, kei houbung tina jong aumpon, houbung chom cheh, chikim keiya kisukhom ihiuvin. Chulai hi ipi jeh a mi hijatpi hi houbung chom chom hitia kisukhom ihiuvam tile, Christa ngailutna le Pathen Lhagao mapuina le hingjing hatchungnung i Pathen u Lhagao Theng ama tahsanna jal a chekhom le tahsan khat, tahsan khom, kiloikhom ihi jeh uvin, nang kei tina aumpon, kidang tah chu ipi ham tile, houbung mong mong jong gakiphut jong hidehlou, a society mong mong khat jong ihideh pouvin. Hitia chu ikisukhom jeng uva, Pathen Lhagao in eikaikhom uva, eipuihoi uva, ikimanchah jeng u ahin. Hiche thusei lasah, kivaihomna hahsa le, hahsa lheh le kilom ahin. Hijongle anop dan dan chu, houbung khat kitup tah a khosung khat kivaipohna sanga, jangkhai tah le kilungtoh tah in, kilungheto tah in pan ilakhom uvin le, hiche hi Pathen loupina imudoh nau khat ahin. Hijeh in jong naboncha chunga kipa thu kahin sei ahi. Chule program jong hi eima nang hiche kei hiche ti umlou, eima het dan dan a hung kigong a, eima bol thei in lampi cheh a pan ilah khom u ahi jengin. Nikho khat cha hijongle ikimanchahna sung uva hin program lolhing tah le thupi tah in imang thei uvin. Hichena a Pathen thusei a eipanpi ho ahin, chule lasa eipanpi ho, thu le la asei le asa eipanpi ho jouse chunga ibonchauvin ikipah uvin. Pathen minin eihonpi ding inei pouvin. Ikipah uve, sahnan khut ana beng u hite. Pathen in panla ho jouse phatthei boh intin. Lasa jong them thei mama jeng uvin. gel sangin artist ho jong atamin, lasa hi ikikou seng jou tapouvin. Kou man lou jong, ijat ham khat um nalai hin, tuni lha jong program sunga hi, ban ban a hung kikou kit ding iham tia chang chu akikou jou lou um kha le, ina lhaset lou diu, ikihet them diuva kahung tao ahi. Aban le, apoimo pen khat chu ipi ham tile, mi hijat kisutona neh ding don ding hi, tu chunga hi, gon ding hi, lunggel ngaitona hi nei tauvin ahile, committee ahung kiform in, emergency in, hichea, Oi Pu Thanglal ahin, chuteng committee member ho, atohkhompi ho jouse hi, eihon jong achunguva ikipa soh kei diu katahsan in. Lunggil tah in, ahinna pumpiu kipedoh in, eiho jouse neh ding don ding gelkhohna in pan alauvin. Imu man talou, janlhah in imu talou uvin. Lenkhom ibol khovah uvin, eiho adang sese kichol uvin, amaho sese chu langa khu sa bol uva, jani khat bin langa pan ahi, gari a suhlhei toulhei atho uva, bel mong mong ijat a chopdoh u ham, 30 val ahin, tunia bel kiso mong mong jong. Um le bel kong ho suhtona mei mei ngapchat umlou ahi. Hiti chun gancha hen lang neh ding don ding ho in boipi nauva amaho jong kisuhmona beihel in pan ahin lauvin. Ikipa soh kei diu katahsan in, nakipa nauva mo? Nava soh kei nauva? Ahon jong athem uvin, akisuhmo hih beh in. Amaho kipapiu vetsahnan khut ana beng kit u hite. Hia thil kidang tah, thilsoh khat chu ipi ham tile, tuni hin an ne ikitol lai hin mi hi abei thei tapon. Kei jong chu kati amo jat tan. Adeh din mess langa mopo lamkai ho chu, Oi Pu Thanglal jong chu vel thum lang langa hung lheilutna window a hin ahung vet jiu hin. Hiche lai hi chamden jing ta chu. Ahile noi langa hi kiting den jing. Pungkal khat val hi, pungkal khat val mong, pungkal khat le keh tabang hiche lai mipi kinong den ahin. Hichu thil kidang ahi. Acha mo hi lunggim u ta chu. Achaina langa ho hi chang ding hinam ti hi. Ahile, asot behseh phat chun kei jong hin polanga ne ho kahung ven, kahung lheidoh langa kaga che nahile. Hilanga mi lah a dinglou a langa khu tou a mi atam behseh in athun kingah hen ta langa tou ho chu. Kaga che phei le akihou chu kangai a le. Kalungthim anom mo tan in ichan diu na ba ha, akiti in. Amaho sanga chu langa mess a mopo lamkai ho lunggim hiu chu. Mai mun jing u chu. Apat tah lah be na ding la um talou na. Mi chu la thung talou. Kidang mong mong ahin. Achu, avel vel in ahung lheilut uvin, cha he langa hi mi ahung vet jiu, thung le thung ta mong mong lou, nung lhei lha jiu, ame be lou gavet jiu. Ahung phat le keiho kakidoh to jiu, um nalai na, kati jiu le. Aum nai, aum nai ti. Phanan ta, phathou nan te kati. Ati jiu mo, adih ma hai u ta chu. Hiti chun maimon levin amahon jong hinkho mang uvin, an ne kitol sung u chun, kichai chai in, a mess commander pu ahung lheilut in, Oi Pu Thanglal hi, ai, kichom liu hi, hai, kahingdoh e, kahingdoh e, ati. Amaho salah lah jing uvin na, kiphone to to, ibang se so in, Oi Pu Mangcha hung lheilut, ai, chu lah lah, hiti chun, o hi, o gin u hi, ahung saldoh ngam in na. Hiti chun kakihou uvin ahile, sei ding helou bangin, kipana kidimin. Hia chu polanga hi lamkai ho kalhah doh hin, kei jong ihung kailut uvin. Tun sei ding imacha umpoi, akidang me, akidang behseh e, Pathen in. Nga ni toh changlhah pheng nga a, mi 5000 avah va chu. Pathen thilbol theina hin, tuni in, eiho lah jong akilangin. Hiche loupi tah ahin, kilhing nam, kilhing nam kati le. Bel li aval e ti. Hallelujah. Ami kitol dungjui a hiche hisah ma le hilanga ahon ho chun ahet u hin na. Hiche vang pumlhin lou ding ahi ti chu amahon kinem talou ahin. Hijongle aval seh in, jingkah le, koi tabang kei kakhop mong mong e, ti um kha le kiphalam lou hela. Nahung jao kit thei u ahin na, social work a. Hichun insunga kalut uvin Pathen henga kipa thusei in kha inei diu ahi tin taona kanei uvin, Pathen thangvahna kanei uvin. Kipah lou thei hipouvin. Hichan geiya, lungthim pumpia, mess langa ho, mopohna nei hon pan alahna chung uva hin kipa thu sangtah isei uvin ahi. Abana hin neh le don ding ho hin tohdoh a hung pang hi, a detail a kin kan sei jou lou ding ahi. Alhangpi a sa ihin tohpeh u hi, lamkai ho, Pu PS ahin, Pu German ahin, chule Pu Jangneo, Pu Lenkhou ahin, chule hichelai tolsung haosapu Pu Onkholun, amaho ahin, chule kah lah a apang jong tampi i um diu katahsan in, hiche a detail hi amaho koma um ding ahin, lenkhom phat le amahon hiche hi detail a ahin phondoh diu ahi. Hia chu hitabang kipah thanom tah a, lhagao ankong bang bou seh hilouva, tahsa ankong kilungtoh tah a, thanom tah a, kipah tah a tuni nikho, Pakai Jesu Christa penna nikho ilopnauva, nehkhom ineina diuva kiphal tah a pan hinla ho hi. Achunguva tunin ibonchauvin ikipah uvin, Pakai minin kipa thu isei uvin, Pathen in amaho damsotna peuvin tin, phatthei boh uvin tin. Bong man ana sat dan, bong khat khat a kitem hiu ja. Bong hi ahin hol uva le, ken chomkhat chu kale tahsan lou liu hi chu. Bong khat chu 90,000 val ahi tiu chu. Tu chu ngai bong neo hi na. Bong ijat kithat doh a, vohcha ijat kithat doh ham ti hi detail amaho koma ihet diu ahi. Hichea pan hinla ho hi athupi mong mong in, ngailutna dihtah Christa kon tailou chun abol thei lou ding ahin na. Pathen in phungvuh uvin tin, ikipah uve, sanan khut ana beng kit ute. Aban kit na, gam chom chom a kona hung kalsong jin jong ijat ham khat inei uvin, tun lhah chan a hi panla jong um nalai ding tahsan aumin, aum aum a le kiphalam lou beh a ama ama umna mun cheh a hung ding dingin Pakai minin tepna kanei. Kho chom gam chom a kona hung sese, tuni lhah chan a kaikhomna jao ho sese, na umna mun cheh uva hung ding dingin Pakai minin kahin tem uve. Hung ding ute, adang um nalai am? Hung ding sau sau u hitin. Chusanga tampi hung ahiuvin na, akile jong um hitam kahe hih in, aum dan sese hi mi phabep um nalai in. Chulanga Pastor Obed le aloi ho jong hi Nagaland a kona hung ahiuve. Thupi hi sum le pai tha le jung senga hichan a Christmas manga hung pau hi amu chen mong mong u tina ahin na. Amaho jeh in ikitilkhou uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin khut ana beng u hitin. Enge, ina topi tau le kipa um inte. Chule, hichelai kimvel dunga ho ihiuvin, adeh deh a online a hung pang ho jong hi, eiho sang sangin apon thouvin. Foreign country lah dung a kon hi in, chutah le eiho gamsung, khopi sung mun chom chom a kona online a hung pang ho jouse, tun lhah jong mi tampi in kikhoppi uvin, amaho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu isei uve. Aban kit a hin, thil kidang tah khat chu ipi ham tile, isuhmil talou diu. Jan lhah a, khovah hel a, kikhopna inei uva lenkhom ibol pau hi, eiho jong ilung uva mang talou ding ahi, nati lou ham? Jan lhah in kajao ve ti sesen, khut ga dom ta diu te. O, ibon u tabang ahin. Hitabang lenkhom chu nahet khah uva? Kahet khah lou hi ken jong. Hallelujah. Chule, tunia inehkhom pau hi, nehkhom mun ijat kache vanga tunia hitabang chu ken jong katoh khah lou ahin. Hichea tuni nehkhom le jan lhah lenkhom a hung pang ho jouse chunga thil kidang tah lhunga jao ihi jiuvin, naboncha chunguva Pakai minin kipa thu kahin sei e. La isah u chu, adeh dia, Evangelist nun phat ahin man jouva, pung 3 tom lah ahung lhin dinga, Pakai in iteppi u phat, iseipi u, nidan phat hung lhin a, huchea lunggil tah a, Lhagao a lungkot hung pum a, Lhagao a, Pathen Lhagao toh, vantil theng ho toh, van mithengte ho toh, Lhagao a Pathen ivahchoi khom u ahi ti hi photchen ahin. Anop dan pa chu, hiche tuina chu, kimu lou ding ahi. Kimo mu lou ding ahi, hoima gam a. Achu Pathen a kona, Lhagao a, hitobang tuina imu pau hi, iti vangphatna, iti mantam hitam. Avel vel in kipa thu isei uvin, hiche ilungngai hung mang talou ding, khang thusim a hung mang talou ding. Adeh din tunia, kidang kasah chu, chulai a, enna dinga ihung kitol uva, polang, chulai a, mihing tampi twi kinong banga, chatlo talouva, ahivanga mi lutlou ham tile langa hi alom lom a ankong kidamdoh kit tho hin na. Akidan dan chu thupi mong mong kasah hin. Hiche amu jouse le ahung jao jousen, i feel soh kei diu katahsan in. Pathen in eimumpi nau photchenna ahin, Pathen ithangvah uve. Chuti lhon chun, chu jouse mu thei dinga pan hinla, TC Network te ahin, chule adang dang social media langa, YouTuber ho, minthang tahtah ho ahiuvin, amaho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu isei uve. Abana, achaina dingin, Pathen in nam pumpi ivil nau le eikou nauva, eihoupi nau toh kitoh a, tahsan a, chon a, kimangcha ho ihi kha tauvin. Pa Pathen ithangvah uvin. Hichena hi kamudoh khat chu, ajo a kahin sei, janlhah lenkhom program a mi asang asang a sim iche khom lai uva, tusun a speaker pan aseiyin. Ning le koi kah hoilai, inquiry kaga bol in kaga chut vangin, khaini nam, beri kichep khatcha jong aumpoi, ti chu ama jong sunin aphongdoh tan. Hiche jong hi record khat ahi. Pathen chate kiloikhomna dihtah ahi ti muchetna ahin. Nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, Pathen nabonchan phatthei naboh uvin tin, chutah le loupi tah tunia kalungthim a kilang, kalungmitlha a, kavetna kakipah chim theilou chu ipi ham tile, hitia hi mipi bitchan a ihung kitol uva, chat talou, hoilai ham khat ankong phunga, hitobanga chu, kitol hileu hen, khat le ni beh a kiphun jong um inte kati chu. A-o sang khat beh um inte kati chu. Ahiloule akham, jukham khat beh um inte kati chu. Mihing chu jat lom lom, simite banga bitchan a ikitol uva hichea chu, maiso jouse chu ivetna le lhei sel sel jing. Kipah sel sel jing. Nang kei tina mong mong umlou. Anukhah hon jong kei kanukhah e tia, amasa lang ho chu chom lou. Lunglhei jing. Kideisah tona um chu. Aning lang khat a pang ho jong chun, hilang bang langa kal jong um chu, nungah ho chu. Nui uvin tin, achal mong mong tahe kiti uvin tin. Ahivanga langa amasa ho chu engse ti umlou chu ana. Ache ho jong chu kipapi jing u chu. Hiche kideitona le, kikhohsah tona le, kingailutna dihpa, Christa kona kingailutna dihtah, inam sung uva hoilai, kol ning lia i umna jouse uva hiche hi, kingailutna i kikan khom uva, nang kei ti umlouva, lungkhat pua i lun khom dildil diu pa hi Pathen in tu chunga eituppiu le eikounau thupi pen ahi. Hiche Pathen in ideisah pau le, ituppi pau tunia mu thei a, itahlang thei uva, hiche laiya hung khom hon, ipohdoh thei jal uvin, kakipah lheh jengin, kalungthim giltah in Pakai minin nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin sei. Aloupi mong mong kasah in. Namdangte umchan ana kive a, aching uvin, akituh uvin. Kiloikhomna khat in anei uva le, hoilai festival mun kiloikhomna khat hoilai khat a um a le, akham, akina, akidal, ahiloule boina um hi jeng ahin. Tunin vang, Mihing pungkal khat le akeh tabang, mihing tui banga kinong dan a, en ne dinga, hitia chu ikijot lai ma akichu umlouva. Mai leiset a aning langa jong, ama langa jong, alai la jong, ucha khat, insung khat tabang hina ipohdoh uva, kingailu tah, lungkhat thakhat tah a idin khom uva, ikijot dildil pau chu kalungmit lha mang theilou chu. Kakipah chim thei pon, hiche hi, hiche eiho a kona ipohdoh uva, inam sung uva hung lunglet dinga, Pakai in ngansena eikou nau, ngailut umna muna keima kaume ti chu. Ngailutna kikan khom uvin, na Pathen u keima ngailut Pathen kahi, tia eihoupiu Pathen chu ahin, hiche toh lhona tunia chonchan ipohdoh pau hi, vetton thei tah ahi, ti hi, achaina a, hiche Pathen loupina dinga kahin phondoh hintin. Inge kasei ma bangin, kipa thu sei ding tam mama jinge, abonin kisei jou jai pontin, tu chunga pan hung la jouse, nalou ho geigei a na, nute ho, evangelist nun phat nan mangin, neocha khat ahin phona le, ihethem jing uvin. Hitichun, nangma hithei dungjuiyin, kong 10 hin choi loi, khat le ni hin choi loi, tampipi hin choi loi. Ahivanga nanga lhom e, nanga tam e, ti mong mong umlou. Bongnoi hin choi loi, chini hin choi loi. Ahiloule, sol uchang geigei hin choi jong na um uvin. Thil chu achun aneo alen tah chun kichoi, kichoi, kichoi jing. O, insung u chu ise uva le, ineh khop set, idon khop set u ikise lut uvin. Chu jouse hoi hung kon ham tile, lunggil a Christa ngailutna inei jeh uva hung kon thei ahin. Chu jouse jal in, iboncha chunga kipa thu kahin sei hintin. Henge, kipa thu kahin sei nei chan chu hintin. Nabonchauvin amuna hitahtah, online a hung pang ho jouse hijongle, nachung cheh uva Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen. Kakipah e, kei phat chan chu tante. Kipa thu seina, Gollhang Thanglinsei, GMFDI Secretary pa kona ngai tauvin. Tu kikhen khen tengle, tu program kichai tengle, mipi potman mun louvin, lenkhom ibol paipai kit diu ahin nale. Nathao nom nam? Bu ne masa ho, nathao nom nam o? Laiya tou ho cha thangset namu uvin na, bu ga ne masa jiu. Lenkhom bol diu ahi, nache lou lou diu ahi, bu ne masa ho jong, ane nukha ho jong. Hichu nomtah Pakai vahchoi kit diu ahin. Hichea lamkai ding chu ahileng, jan lenkhom lamkai ding mess committee ho, amaho in vetnom kidang dang jong abol mai thei diu ahin. Amaho lamkaina a nomtah khongbai hinkho iman kit diu chu Pakai mina temna kanei u hihen lang. Tengle, jolam tengle vahchoi lasa ding um nalai jin mi thum aumin. Hiche hi lenkhom tengle mipi lhasah toh, hiche hi lamkai hon achopel jiji diu ahin. Gollhang Lena, GMFDI ahin, jolam tengle lasa ding. Tengle anina chu Gollhang Lalminhou, ama jong aumin. Chule Gollhang Houpu, amaho seng seng lasa ding aumin, hichu lenkhom lam tengle lamkai hon jena thei tah in je diu. Tengle phat hin thum a Pa Doukhothang jong hi, jolam tengle lamkai hon kimupiu tin, kimupi uvin lang, asei ding ho chu ti deisah khan ahi jeh a chu kahin phon thei hihen lang. Tun phat seina lang no tau tin, la ngeitah khat ipi la isa diu ham mipi ho? O loupi pen, hallelujah, ilapiu sau tin na. Mipi bonchan dingin sau tin, la lamkai ong uvin tin. Phat sei taona, Pastor Lamsa in, phat khat khana taona man nei ding ahi. Ibonchan Pakai jana dingin Pathen vahchoi la sakhom taute. Loupi pen, hallelujah. Hello, hello, hello. Hello, hello. Jerusalem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Lungset thei, mi jakai bol thei, hatchungnung Pathen. Nei ngailut nau kidang tah jal tuni khu chan gei boina umlou hel in damsel in Pakai ka phat te ka program te ho chi tou jing thei di nei koi jal in nakoma kipa thu kahin sei nahi. Tukum nangma pen champha, nangma nei seipeh dungjuiyin, kimangcha dingin hapta ijat ham kana kigon uvin, kakigon dungjuiyin atoi achan ding jouse le, thilto ganto ding ho le, anchang hihen lang thil jouse podoh dingin mite nagon dungjuiyin podoh in, hitobang chun Pakai, kimangcha in nomtah in Pakai achaina chan gei um thei din nakoi jal in nakoma kipa thu kahin sei nahi. Kidang tah in tuni khu, ahilou le tuchung napen champha kaman nau hin, keima ho kigon dan tah bangin Pakai, lamkol ho jong hitobang chun kisuhalna ho jong nomtah man ding katiu ahin. Nangman neina thupeh dungjuiyin mi tampi hilai mun in jong adol lou ding ahi nati dungjuiyin, tuchung nge hin jong kalamna diu mun jeng cha jong adol, eidol tapouvin, a-ong tapouvin. Lamnom tuntun le thanom tuntun jong le ka, hitobang chun Pakai kigonna bangin aum thei tapouvin, nangman hitobang a kigong ding neigon u ahi jal in nakoma kipa thu kahin sei nahi. Thusei lasa te ho jong anom in Pakai, hitobang chun kalenkhomna ho jouse jong anom in, nangma jong nakipa jal in jong nakoma kipa thu kahin sei nahi. Thusei lasa ho jouse jong namangcha in, mihing hina jal a seikhel abolkhel le aum le nangman ngaidam din jong kataovin ahi. Tuin Pakai, phat khat hung kichai ding kahiuvin, che kichai jou nung le lenkhom lasa lenkhomna program hung mang kit ding kahiuvin, chea kimanchahna jouse jong nalhagao in eiumpi uva, nomtah haltah kipatah kachai theina din neikithopi din, nalungset napanpina ngaichan kipa thu seipum hatchungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Man de ham kiu siam khe talu he. Khat. Tunin ha lenkhom hi aphat dungjuiya hung kiven tin. Chomkhat.